Halo semua, selamat datang di channel Baguling Lollipop. Dalam video kali ini akan saya jelaskan cara upgrade RAM laptop Acer Aspire 4743Z. Ini di depan saya sudah ada laptopnya dan rencana akan saya upgrade menjadi 63. Ini RAM yang bawaannya 23. Laptop ini memakai RAM DDR3 PC3 10600S. Oke teman-teman, langsung saja mari kita upgrade RAM-nya. Untuk upgrade RAM laptop ini cukup mudah, kita tinggal buka program dan harddisk yang ini. Sebelum kita buka, kita lepas dulu baterainya, terus kita lepas juga bautnya. Ini slot RAM-nya ada 2, kita tinggal pasang RAM yang sudah disiapkan tadi. Ini RAM-nya kita pasang. Kalau sudah terpasang, kita tutup lagi. Sudah selesai, sangat mudah dan cepat teman-teman. Demikian tadi cara upgrade RAM laptop Acer Aspire 4743. Jika video ini bermanfaat, sampai jumpa di video selanjutnya.